fait comme un rat. Foutu pour foutu, autant crever le ventre plein. Il est marrant celui-là. Dommage qu'il nous paie pas au poids. Alors, Juvené, c'est la chasse de la nuit ? Oui, mon capitaine. On va le noyer comme les autres. Je vais me faire un paquet de fric. Non, non, j'ai une bien meilleure idée. Gardez-le. Il vous servira d'avertisseur en cas d'attaque par les gaz. Ça se pratique dans les mines de charbon, avec un canari. Un rat fera aussi bien l'affaire. Pourquoi n'y ai-je pas pensé avant ? C'est tout simplement génial ! T'inquiète pas, je suis perruquier dans le civil. Les natures, ça me connaît. Bleu, blanc, manque plus que le rouge. Un nom, un uniforme. Hier, ma queue était mise à prix. Aujourd'hui, me v'là le soldat Ferdinand. Hé, hey Ferdinand, t'as vu ? Il veut nous gazer ou quoi ? Alors ? Quelque chose d'intéressant ? Ah ça oui, j'en vois un qui est en train de poser tranquillement culotte. Et qu'est-ce que t'attends pour le démolir ? Enfin, sergent, je vais quand même pas tirer sur un type pauvre qui... idiot ! Tu crois qu'il se gênerait, lui, à ta place ? Je venais de la rater exprès. Il voulait peut-être pas faire un second trou de balle à ce pauvre troufion. Il rêve à sa prochaine perme. Il veut même m'emmener à Paris avec lui. Un rat apprivoisé, ça amusera ses mômes. Nicolas ! Nicolas ! C'était juste un petit brouillard. Tant mieux. Sinon, j'y passais aussi. Le chef est en pétard. Une fausse alerte, c'est pas bon pour lui. Il se voyait déjà couvert de breloques. Du coup, il a fait passer la connerie de Juvené pour un fait d'armes qui a sauvé la compagnie, son honneur et surtout son avancement. C'est galonné, donc c'est moi la gueule. Mon Juvené, lui, gros pinard, bouffe et bonne femme. Épinard et bonne femme et bouffe. On a même droit à une permission. De vrais héros. Victor ! Victor ! Pierre, viens de mettre du bon. Thank you.
Le lendemain, pour fêter le père missionnaire, on invite le cousin Prosper et sa femme. Après quelques canons, on cause politique. Il faut les sortir de leur trou. Quand allez-vous enfin donner le grand coup de torchon? Et vous, cher cousin? Ni décoration, ni même une petite citation. Mais on vous attend, cher cousin. On va bientôt manquer de chair à canon. Venez donc patauger avec nous dans la boue et partagez nos peaux. Bon sang, comme elle est dure. C'est la guerre, que diable. Ici, on est privé de tout. Ah, au front, les soldats ont la même vie. On les gaffe comme des oies. Et on risque sa peau pour des pourris pareils. Maudit cafard! Et prends ça pour l'Alsace et ça pour la Lorraine! Pauvre Juvenet, il réalise qu'à l'arrière, la guerre n'a pas la même odeur. Lui qui attendait tant de sa perme, ne pense plus qu'à retourner dans son trou. Madame voudrait me garder en souvenir de son Victor, mais je suis devenu son porte-bonheur. Pas question qu'il se passe de moi. Hé, hey, j'ai droit à un sucre, denrée rare. Ce matin, ce vénard de Juvenet s'est pris une balle dans le bras et une autre dans le cul. Mon vieux Ferdinand, je savais bien que tu me porterais chance. Tu me manqueras. Je vais en dire autant, l'ami. Sans toi, je serais un rat mort. J'ai gros. Hé, mais il y a une odeur de soupe qui vient d'en face.